Asik. Hai. Ya. Berangkat ayo nak. Gabung bersama anak-anak. Sekarang hari Sabtu dan jam seberapa ya? Masih pagi, rencana mau ngusep belut. Asik. Cacing umpana. Cacing. Oh, urut peting. Ya, umpannya cacing. Ya, let's go ah. Si keburu siang. Ayo dah, bawa motor dah. Di mana ke base campnya, di mana? Kau merang. Oke. Let's go. Nebeng, kali-kali main bareng pemuda-pemudi. Let's go. Bareng pemuda-pemudi. Nanti mancingnya di persawahan ya, ya? Persawahan ya? Mancing di persawahan. Tempat mancingnya kayak gini, persawahan ini, tapi bukan di sini, masih jauh. Masih jauh lagi. Pasti suaranya masih seru. Tuhan. Oh, Kirakunya ada itu saya. Lepaskan deui ada keningan. puasa meureun. Kita ngedat itu mah. Lain cukup. Kakak. Oh, pemicunya.
Ayan. Ayan tuh. Tuh. Wih, akhirnya dapat mangsa. Wih, oh gitunya naganya. Goyang-goyang ayaan mah. Wih, wah terus merean ya. Wih, wih akhirnya, lumayan lah, segede cingir. Kali 10 mah badak loba. Dudut ya. Oke lah. Garing harapan aja. Biasanya di dia loba ya. Kata mereka biasanya di sini banyak. Tapi sekarang ya kering. Oke, lanjut. Cari spot baru yang banyak ikannya. Siang-siang sekarang kira-kira jam 12 dan panas, tapi seru juga sih main bareng bocah-bocah. Sebenarnya sih nggak niat mancing juga, seru-seruan aja. Ini di selokan ini nih, nanti sebelah sana banyak kerang. Coba cari. Wah, ayah naik. Ayah anjuk euy. Plus. Oh, strike kedua ya? Strike kedua. Ngeplos. Aduh. Ngeplos. Zong. Oh, Batman kedua. Ronde kedua. Mana kita lihat? Iya. Apa itu? Wah, senyawa cina. Udah dah. Langsung? Langsung. Nah, ini mah kecil. Tuh, Oh. detik.
Wah. Oh, tata. Nyangutnya. Lepas. Nanya. Racun. Terus. Terus. Oh, letik. Terus. Lanjut terus. Oh, letik ya. Siga bobos. Aduh. Ya, oke. Di zoom dia ke kamera tuh. Tuh. Keluar lagi. Rese lagi. Ah, itu udah letik. Ayo. Itu ka leg-leg. Hah, merah. Letik ya. Heeh. Letik. Ikhlasin aja lah. Kecil.